bienvenidos a un video más de mi canal. Espero que le den muchos likes, comenten y suscríbanse. Y no olviden de seguirme en mis páginas. Bueno, ahí en otro video sale, pero hoy no se lo puedo decir, porque al final se lo digo. En este video vamos a hacer slime. Ahí, miren. Ok, slime de maicena. Y los ingredientes son maicena, pintura acrílica de su preferencia, si no quieren la pueden dejar así, champú, un recipiente, bueno ya le echamos un poco de maicena y en cucharas o un palito. Okay. No se mira mucho porque se mira un poco oscuro porque está descargada en la tablet con que estoy grabando. Espero que no se apague. Se va dejando la consistencia del slime. Okay. Tal vez al final le muestro la cara a mi prima si ella quiere. Pero si no, no. Si no, no. Wow. Échale un poquito más. ¿De qué? De champú. Bueno, sí. Miren, va quedando ya. No se me pega mucho. Échale un poquito. Ya está bueno. Ok, no vamos a hacer pausas ni nada. Porque para que miren que es verdad cómo se hace slime. Miren, ya va quedando, despegándose del plato. ¿Quiero tocar? Y si le queda, revuélvelo mucho. Y si le queda suave, le echan más maicena. Yo creo que está el slime que hicimos antes detrás de ti. Pásalo, se lo voy a enseñar. Ok, sigue batiendo. Ok, lo sigue batiendo. Un poquito más. Le echo un recipiente, por eso me costó abrir. Ok, mientras le echa, este es el slime. Ok, miren que ya se va despegando del plato. Échale más maicena. Más maicena. Ya va quedando la consistencia, pero deberíamos de dejarlo enfriar un poquito. ¿Quiere ver? No, échale un poquito más de maicena, ok. Usamos la cantidad, pero no importa. Porque en el primer video, o sea, nos quedó así. En el primer hicimos así, nos quedó. Pero yo no sé por qué ahorita no nos está quedando. Yo creo que es cosa de tiempo, esperen. Si quieren pueden adelantar el video, si no pueden seguir viendo los pasos. Todavía no le eché pintura. Échale más maicena, más maicena. Así, ahí está. Está bueno, está bueno. Yo creo que con esto ya queda. Digo yo. Sigan los pasos ustedes. Ya va quedando. ¿Quiere tocar? ¿Será que ya lo puedes revolver con la mano? Con la mano. Agárralo, agárralo. Agárralo con la mano. Revuélvelo, revuélvelo. Ups, se cayó. Que mire la cámara cómo va quedando.
Para que no miren que estamos echando otra cosa, que piensen eso. Ya va quedando. Necesita más maicena. Échale más maicena. Yo le echo. Toma. Está dura. Ya, agárrala. Es que Bueno, va a ser muy difícil pegar. graba, yo la seguiré haciendo. Pero cuidado ensucias la tabla. Agarra. Con una mano se la agarra. Pues ya está. No sé por qué no pudiste. Emil, ¿qué estás haciendo? Ok, miren, ya va quedando. Agarramos más, mira. Aunque está muy sucio, pero el piso. Después me voy a... Ok, miren. ¿Y quedó? Quedó Ahora hay bien. que pintarlo. Ajá, hay que pintarlo, graba bien, sí. Porque andas las manos llenas de slime. O sea, no mi cara. Ok. Sí, mi cara. Okay. Hay que pintarlo, ¿sabes? Ok. Que conste que son mis manos las que pudieron hacer el slime. No es broma. También mi prima ayudó mucho. La vamos a hacer en amarillo para que quede como una yema de huevo, como esta. Aquí un poco. Bueno, el costate va quedando así, pero después cuando lo revuelves mucho más, va quedando de la consistencia que está la serie. Y que y le doy una recomendación muy buena, que pongan una servilleta. Nosotros ocupamos una servilleta, pero cuando estamos grabando se nos cayó toda la maicena y tuvimos que cortar, o sea, un video antes, o sea, hicimos otro video y tuvimos que cortar, no lo tuvimos que hacer porque quedó toda la maicena regada, entonces tengan cuidado de ensuciar. Miren, aquí está. Nos quedó tuani, miren. O sea, aquí está, miren. Y no digan que este es el que nosotros le enseñamos, no. Para que miren, aquí está el que nosotros enseñamos. Es un poco más grande. Este se mira blanco, qué raro, se mira blanco. Pero está amarillo, solo que no se mira mucho. Porque es como amarillo mostaza por ahí.
Ok, y esto fue todo el video. No se olviden de suscribirse y darle